Жеӏэ Умар радиаллаху анху, зэгуэрым, жи, Алыхьым и лӏыкӏуэм, саллаллаху алейхи уэ сэлэмым, дыбгъэдэсу, яни зы махуэ гуэрым зылӏ къыкъуэкӏащ, и щыгъыныр егъэлеяуэ хужьщ, и щхьэцыр егъэлеяуэ фӏыцӏэщ, гъуэгум тетауи ауэдэфэ темыту, дэ тщыщуи зы цӏыхум ар имыцӏыхуу. Мис ауэдэу къакӏуэри, Бегъымбарым, саллаллаху алейхи уэ сэлэм, къыбгъэдэтӏысхьэри, и лъэгуанжьитӏыр, мобы и лъэгуанжьитӏым пэщӏигъэуващ, гъунэгъуу игъэуващ, и ӏитӏыр и куэм куитӏым трилъхьащ. Трилъхьэри жиӏащ, Уа Мухьэммэд, ахбирни анил ислам. Япэ дыдэу упщӏэ итар Ислам жыхуиӏэра? Ислам щӏэупщӏа. Мис абы къыщыщӏэупщӏэм цӏыхум и ӏэпкълъэпкъкӏэ илэжьхэм и гугъу къыхуищӏа бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам. Шэхьадэр, шэхьадэ жыпӏэныр, нэмэз пщӏыныр, сэджыт птыныр, Рэмэданыр къэбнэщӏыныр, унэр, унэрщ. Каӏбэ жиӏэм, нэгъуэщӏ жиӏэм, унэрщ. Унэр хьэдж пщӏынырщ. Хуэдэ унэ Каӏбэрэ пхузэфӏэкӏмэ, гъуэгу хуэбгъуэтмэ, абы укӏуэнщ, хьэж пщӏынщ. Ар жиӏа иужькӏэ, алейхи сэлату уэсселам, модрейм садакътэ жиӏа. Садакътэм сыт къикӏыр? Пэжщ, пэжщ, пэж. Арати, ягъэщӏэгъуа, дауэ мы езыр щӏэупщӏэу икӏи пэжщ жыпӏар жиӏэу. Нтӏэ, иманыр зиӏысыр къызжеӏэ, абы и хъыбар къызжеӏэ, щыжиӏэм, Иманым мыращ жери, моуэдэу зэрызэхэлъыр жери, и пкъыгъуихыр къыжиӏа. Къыхэща, Аллаху Тэхьэлар уи фӏэщ хъуныр, мэлэӏичхэр уи фӏэщ хъун, тхылъхэр уи фӏэщ хъун, лӏыкӏуэхэр уи фӏэщ хъунщ. Адэкӏэ къемэт махуэр уи фӏэщ хъун, аль-къэдэрым и хъерри и шэрри уи фӏэщ хъунщ. Мис апхуэдэу щыжиӏэм жэуап къыщритым, пэжщ жыпӏар жиӏащ аргуэру. Ихьсаным къысхутепсэлъыхьыт-тӏэ щыжиӏэм, ихьсан мыращ зиӏысыр жиӏа. Алыхьым ухуэпщылӏын плъагъу хуэдэу. Уэ умылъагъуми, езым укъелъагъу. Адэкӏэ Джибрил алейхи сэламыр зыщӏэупщӏар сыхьэтращ. Къемэт махуэм и цӏэхэм ящыщщ ас-саа. Абы и гугъу къысхуэщӏ щыжиӏэм, зэупщӏам, еупщӏам нэ нэхъыбэ ищӏэкъым, зэупщӏам жиӏа абы теухуауэ. Нтӏэ абы и нэщэнэхэм ящыщ зыгуэр къызжеӏэ щыжиӏэм, мыхьэращ, мыхьэращ жиӏэри абыхэм ящыщ зыгуэр къыжриӏа, абыхэм щыщу пщылӏ цӏыхубзым и пщыр къилъхужын, лъапцӏэ, пцӏанэ, тхьэмыщкӏэ, мэлыхъуэхэр, Унэ дэщӏеинкӏэ зэпеуэнхэр, зэхьэзехуэнхэр. Жери, мис ар жиӏа иужькӏэ, абы и жэуапыр кърита иужькӏэ ежьэжащ. Иужькӏэ зы зэман текӏа иужькӏэ Бегъымбар алейхи сэлату уэсселам Умар къеупщӏащ, а къакӏуэу къыдэупщӏар хэтми пщӏэрэ, жери щыжиӏэм ищӏэтэкъыми, Аллаху уэ расулуху а'лэм, тӏум нэхъыфӏу ящӏэ, жиӏа. Ар жиӏа Джибрил къэкӏуауэра фи диныр фигъэщӏэжыну, фи диныр къывгуригъэӏуэжыну, жери ара хьэдисыр къэзыӏуэтэжар Муслим, Муслим и закъуэ. Къемэт махуэм и нэщэнэхэм ехьэлӏауэ тӏэкӏу лъабжьэ гуэрхэр гъэӏылъын хуей, нэхъ гурыӏуэгъуэ хъун папщӏэ. Абы ехьэлӏауэ щыуагъэ гуэрхэр цӏыхухэм яӏэщӏокӏри. Япэу жытӏэну дызыхуейр мы ӏуэхугъуэм ехьэлӏауэ къемэт махуэр зэрыгъунэгъур, мис абы теухуауэ псалъэ зытӏу, ар къызэрыблэгъэпар, гъунэгъу дыдэу зэрыщытыр, ар дэнэ къыздитхыжар, ар езы Къурӏэн дыдэми ауэдэу итщ. Къемэт махуэр къэблэгъащ, тыгъэ мазэри сыт жиӏэр? Мазэри зэкӏуэкӏащ, жери. Мазэри зэкӏуэкӏа. Яни мазэм и зэкӏуэкӏыныгъэр а къемэт махуэм и къэблэгъэныгъэм и нэщэнэ. Мис апхуэдэу гъунэгъу зэрыхъуам папщӏэ уеблэмэ нэгъуэщӏ жыӏэкӏэ гуэри къокӏуэ Къурӏэным. Къэсыпащ ар жерикӏ. Къэсыпа ата амруллах. Яни гъунэгъубзэр къэсыпам хуэдэ. Икӏи цӏыху муслъымэну Аллахь Тэхьэлам и псалъэр зи фӏэщ хъум, мис ахэр зэхиха иужькӏэ жыдэу и фӏэщу егупсысу щытмэ, ӏуэхур шынагъуэ. Ауэдэу щыгъунэгъукӏэ, гъунэгъу пэтрэ итӏанэкӏи къытфӏэмыӏуэхуу, демыгупсысу ди гъащӏэ дгъэкӏуэныр, ар къекӏукъым, ди ӏиманым къезэгъкъым. Ауэдэ хьэл зиӏэр Къурӏэным къыщокӏуэ, Къемэт махуэр къэблэгъауэ, я хьисэп щӏыгъуэри гъунэгъу хъуауэ, итӏанэкӏи къафӏэӏуэхум, мис ауэдэу сыт иӏису я Тхьэм къыбгъэдэкӏыу сыт къахуэкӏуэми, ауэдэу джэгу, джэгуу къащохъу, джэгуу ялъоӏэс жерикӏи, мис ауэдэу итщ Къурӏэным. Уеблэмэ, пщэдей, пщэдейрей махуэ жиӏэу ауэдэуи къокӏуэ къемэт махуэм тепсэлъыхьу. Пщэдейрей махуэм хуэбгъэхьэзырам еплъ жиӏэу. Пщэдейрей махуэ жыхуиӏэр къемэт махуэра. Ауэ зыгуэрым упщӏэ къитынкӏэ хъун, ар ауэдизу гъунэгъуу щытмэ, иджыту дыкъызэджа ӏэятхэр къызэрехрэ илъэс дапщэ дэкӏа? Илъэс минрэ щиплӏым щӏигъуа, ара? Илъэс минрэ щиплӏым щӏигъуа. Ауэ итӏанэкӏи гъунэгъущ жыдоӏэ, ауэдизыр дэкӏа пэтрэ. Абы и жэуапу сыт пхужыӏэнур? Абы и жэуапу пхужыӏэнур гъунэгъу жыжьэ жыхуиӏэр дэ ди гупсысэкӏэмкӏэкъым, дэ ди зэгъэзэхуэкӏэмкӏэ. Атӏэ Аллаху Тэхьэлам и дей адэ жыжьэу къыщыхъури гъунэгъуу щытщ. Мыщтмэ абыкӏэ къызэрабжыр нэгъуэщӏ. Абыхэм ар жыжьэу къащохъу, дэ гъунэгъуу долъагъу Аллаху Тэхьэлам. Ар зы етӏуанэрауэ а илъэс мин, илъэс минрэ щиплӏ жыхуэпӏэри, ар икӏи зэманышхуэу щыткъым ауэдэу къапщтэу щытмэ. Ара? А блэкӏам еплъыту щытмэ, блэкӏам ебгъапщэу щытмэ, зыщӏыпӏи щыщкъым ар. Абы и щапхъэу ар нэхъ къыбгуригъаӏуэу зыгуэр къыпхуэхьыну. Псалъэм и хьэтыркӏэ цӏыхум нэгъуэщӏ зыгуэрым щӏыхуэ ирита. Илъэс плӏыщӏ дэкӏмэ къызэптыжынщ жерикӏ. Зэуэдэу ирита. Илъэс плӏыщӏ нэужьым къызэптыжынщ жерикӏ. Ауэдэрэ илъэс щэщӏрэ тхурэ дэкӏа. Дапщэ къэнэжар? Илъэситху къэнэжауэра. Иджы фегупсысыт абы. Ипэ дей щыбгъэувам и дей уеплъу щытмэ, жыжьэ ӏейщ, ара? Ауэ а къэнэжам теухуауэ уеплъыжу щытмэ, гъунэгъубзэ. Къемэт махуэм и ӏуэхури абы ещхьщ. Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам сыт жиӏэр? Фэ фи япэ щыӏа уммэтхэм къапсэуамрэ фэ къэфпсэунымрэ зэщхьыр мыращ жерикӏи щапхъэ гуэр къахуехь. Ичынды нэужьым щӏэдзауэ дыгъэ къухьэгъуэ хъухукӏэ жерикӏ. Абы ипэкӏэ блэкӏахэр, пщэдджыжь нэмэзым дей къыщегъажьи, шэджагъуэр ичындыр абы нэскӏэ куэдкӏэ нэхъ кӏыхьӏэ. Ичындым щӏэдзауэ ахъшэм нэс кӏэщӏ. Мис апхуэдизщ фэ къыфхуэнэжар жерикӏ, а блэкӏам елъытауэ. Нэгъуэщӏ жыӏэкӏэ гуэри иӏэщ ар зэрыгъунэгъур къигъэлъагъуэу Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам и ӏэпхъуамбэ ику итымрэ абы къыкӏэлъыкӏуэмрэ зэгъусэу къаригъэлъагъури, мис мыуэдэу сэрэ, мис мыуэдэу къемэт махуэр тпэгъунэгъущ жиӏа а ӏэпхъуамбитӏыр зэрызэпэгъунэгъум хуэдэу жиӏэри. А ӏэпхъуамбитӏыр зэрызэпэгъунэгъур гурыӏуэгъуэ, е зэкӏэлъокӏуэ занщӏэу, я зэхуакум зыри дэмыту, е я кӏыхьагъкӏи уеплъу щытмэ, зэпэгъунэгъу зэрыӏэ, зым адрей пэгъунэгъу я кӏыхьагъкӏэ. Абыи къегъэлъагъуэ ар. Утбэ ибн Гъэзуан, радиаллаху анху, а сахьаби лъапӏэ Басрэ къалэм и амиру щыта. Мис ар зэгуэрым цӏыхухэм къахыхьэри, къахэпсэлъыхьауэ щыта. А псалъэм и пэублэ хуащӏыр жиӏэри итӏанэ сыт жиӏар? Дунеижьыр иухыну къэблэгъащ жиӏа, гъунэгъу хъуа, и щӏыбагъыр къигъэзауэ псынщӏэу мажэ зыщӏыпӏэкӏэ. Абы щыщу къэнар шынакъым къинам хуэдизщ. Шынакъым кӏэкъинэу къинам хуэдизщ. Мыбы фикӏынурэ зэи мыкӏуэдыжыну, зэи мыухыну дунейм фыкӏуэнущи, мыбы нэхъыфӏу фхуихынур ифхи абы фыкӏуэ. Дэ къыджаӏащ, къыжезыӏар бегъымбарра алейхи сэлату уэсселам. Жыхьэнэмэм и къуапэм дей утеувэрэ мывэ абы хэбутӏыпщхьэу щытмэ, а мывэр абы и лъабжьэм илъэс блыщӏ гъуэгуанэ зэпичу, итӏани нэмысу. Илъэс блыщӏ гъуэгуанэ хуэдизкӏэ и лъабжьэм нэмысу а мывэр, ауэдизкӏэ куу, ауэдизкӏэ инщ а жыхьэнэмэри. Ауэ ауэдэу щыт пэтрэ, ауэдиз и инагъ, ауэдиз и кууагъ пэтрэ, итӏанэкӏи ар из ящӏынущ, абы из ящӏынущ. Ар гъэщӏэгъуэн. Ауэдэ къабзэу дэ къыджаӏащ жэнэтым и зы и зы бжэр, бжэ дыхьэпӏэр, абы и зэхуакур илъэс плӏыщӏкӏэ цӏыхум зэпич гъуэгуанэу ауэдиз и бгъуагъыу щыту, ауэдиз бгъуэуэ жэнэтым узэрихьэну бжэр. Ауэ ара пэтрэ махуэ къыхуихуэнущ абы, цӏыхур дэмыхуу абдежым дей ӏутынущ. Ауэдэу дыхьу. Адэкӏэ сыт жиӏэр? Сэ, жи бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и гъусэу, цӏыхуиблым я ебланэу, жи, тшхыни дымыгъуэту, жи, жыгым пыт тхьэмпэм фӏэкӏа нэгъуэщӏ зыри дымыгъуэту, а тхьэмпэ тшхым ди ӏупэхэр къригъэлъэлъыжауэ, мис ауэдэу дыщытащ. Зы щӏыпӏэ и дей зы щэкӏ кӏапэ гуэр къэзгъуэтати, тӏууэ зэпысчщ. А щэкӏ кӏапэри зыр сэ къызэсшэкӏат, адрейр Сэгьд ибн Малик къызришэкӏат, жери икӏи. Ауэ нобэ къащти, жи, нобэ къащти, дэ тщыщ дэтхэнэ зыри икӏи амир хъуащ. Мыдрей зыр абы и амирт, мыдрейр нэгъуэщӏ щӏыпӏэкӏэ щыамирт. Ауэ сэ Аллаху Тэхьэлам солъэӏу. Сэ езым зыгуэру зыкъысщыхъужауэ, зы бэлыхьлажьэу зыкъысщыхъужу, ауэ Алыхьым и дей сымыхьэнэншэу, зыми сыщымыщу сыкъыщӏидзыжыным Алыхьым сщихъумэну солъэӏу, жиӏэ. Ар кӏыхьу къэтхьауэрэ узэгупсысын, сэ сызыгъэгупсысэн куэд хэтт, ауэ мыбдежым дей абы щыщу нэхъ дызыхуейтэр а дунейр и кӏэм зэрынэблэгъар, къемэт махуэр къызэрысынур къызэрыхэщрэ. Ауэдэу гъунэгъу пэтрэ зыми ищӏэкъым ар къыщысыпыну. Ар мо хьэдисми къыхэща мыкӏэ бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам Аллаху Тэхьэлам хухэхауэ щыт щӏэныгъэхэм щыщ жерикӏи, зыми къримыгъэщӏауэ, мис абыхэм ящыщщ къемэт махуэр къыщысынур. Ахэр тху мэхъу жерикӏи, аятым къеджауэ щыта. А тхур хэт ищӏэрэ? А гъэпщкӏуауэ, щэхуу, гъейбу щыт ӏуэхугъуитхур. Мыбыхэм ящыщу зыр мыра. Нэгъуэщӏу сыт? Дэ ныбэм ирищӏа щӏалэ цӏыкӏу хъуну, хьэмэ хъыджэбз цӏыкӏу хъуну, ар зыми ищӏэ и пэублэм и дей. Нэгъуэщӏ сыт? Пщэдей къэхъун. Цӏыхум пщэдей ищӏэну. Итӏанэ сыт? Щылӏэныр. Итӏанэ уэшх къыщешхыныр. Уэшх къыщешхыныр. Мис ахэр а мэфатихьул гъейб жыхуиӏэм щыщщ. Ауэ Аллаху Тэхьэлам ар щӏигъэпщкӏуар, щӏыщӏиуфар, абы зыгуэр хэлъщ, дауикӏи, абы ди фейдэ гуэр хэлътэмэ, къыджиӏэнут. Мис модэ махуэм, модэ сыхьэтым къэхъунущ, жиӏэнти. Ауэ хэлъым ди фейдэ игъэпщкӏуныр, гъэпщкӏуауэ щытыныр нэхъыфӏти, игъэпщкӏуа. Ар цӏыхум къищӏатэмэ, лӏот къэхъунутэр, къыщыхъуну дыдэр. Дауэ фегупсысрэ фэ абы? Мис модэ махуэм къемэт махуэр къэсынущ. Е нэгъуэщӏу уеплъу щытмэ, цӏыху къэскӏэ къемэт махуэр дапщэщ? Дэ цӏыхур лӏамэ и къемэт махуэр къэсауэрэ абы щытмэ адэкӏэ къэгъазэ иӏэж зыри хуэлэжьыжыну. Аращи, а лӏэныгъэр къыщысыпэну цӏыхум ищӏэтэмэ, лӏот къэхъунутэр. А? Сыт жыпӏа? Мис ар тэмэм. Ар Ар-Рази, рахьимахуллах, муфэссирым жиӏауэ щыӏэ. Цӏыхум щылӏэнур ищӏэтэмэ, а щылӏэну махуэм нэсыхукӏэ мыхъумыщӏу, гуэныхьу хуэщӏэр ищӏэнт. Итӏанэ а махуэм тобэ къихьыжынти арат. Тэмэм? Ар зы нэгъуэщӏу сыт? Цӏыхум-тӏэ щылӏэну махуэр ищӏэтэмэ, абы-тӏэ гупсысэм иукӏынут. Ар хуэхьынутэкъым. Нэгъуэщӏу сыт? Нэгъуэщӏуи гуэныхь къимыхьу щытми, уеблэмэ щыщылӏэнукӏэ, фӏэкӏыпӏэ щимыӏэкӏэ псапэ защӏэу схьын си гъащӏэр жиӏэу щытми, абыи хъер хэмылъынкӏэ хъун цӏыхум и ӏуэху. Хъер хэмылъынкӏэ хъун, дауэдэу зэрыхэмылъынкӏэ хъуну? Цӏыхум и ӏуэхурэ фӏы защӏэу, псапэ защӏэу щекӏуэкӏым дей къыщыщӏынкӏэ хъуну сыт? Нтӏэ, зыгуэру зыкъыщыхъужынкӏэ хъун. Мис ар нэхъ ӏеиж зэрыӏэ, ар нэхъ ӏеиж. Сытми, мис ауэдэу уегупсысмэ, ӏэджи хэлъщ абы Аллаху Тэхьэлам ар зэригъэпщкӏуам. Икӏи ар къыщӏэбгъэщыну къемэт махуэр модэ махуэм техуэнкӏэ хъуну, модэ илъэсым техуэнукӏэ хъуну жыпӏэу абы иужь уитыныр зэман гъэкӏуэдурэ, уи зэманри бгъэкӏуэдурэ уимыӏуэхуи зепхуэурэ. Мэлэӏичхэм я нэхъыфӏ дыдэм ищӏу щымытар, лӏыкӏуэхэм я нэхъыфӏ дыдэм ищӏу щымытауэ уэ къыпхуэщӏэну. Ауэ итӏани, итӏани абы зэзыпщыта гуэр щыӏэ. Щӏэныгъэншэхэр къэгъэнауэ уеблэмэ щӏэныгъэ зыбгъэдэлъ гуэрхэми зыгуэрхэм хуагъэфэщауэ щыӏэ. Мис модэ илъэсым е модиз илъэс дэкӏмэ къэхъункӏэ хъунущ жаӏэу. Ат-Табари жери щыӏэ щӏэныгъэлӏышхуэ гуэр, рахьимахуллах, мис абы ауэдэ гуэр бгъэдэкӏауэ щыта. Мис ауэдэу хьэдис гуэрхэм гуэрхэр къриджыкӏ абыжми, илъэс щитху дэкӏмэ къэсыну къемэт махуэр жери. Ауэ илъэс щитхуи илъэс щибгъуи дэкӏа ар абы зэрыжиӏэрэ къэхъуа. Нэгъуэщӏу Ас-Суютӏи, зэхэфха и цӏэр? Ас-Суютӏи рахьимахуллах абы икӏи мис а Къурӏэным а сурэхэр зыублэ хьэрфхэр, мис алиф, лам, мим, ясин, тӏаха жыхуиӏэхэм хуэдэ. Мис абыхэм-тӏэ хьэрфхэм бжыгъэ гуэрхэр къокӏ хьэрыпыбзэм. Зы хьэрфым бжыгъэ гуэр къикӏыу къагъэсэбэпу щыта. Псалъэм и хьэтыркӏэ алифым пщӏы, ламыр сэ сщӏэрэ тхущӏ, мис ауэдурэ. Ауэдэу зэхалъхьэу щытар япэм хьэрыпхэм. Мис ар тегъэщӏапӏэ ищӏщ абыжми а хьэрфхэр зэхуихьэсри икӏи мис модиз дэкӏмэ къэсынущ жери жиӏауэ щыта. Щыжиӏар илъэс минрэ щитхурэ жиӏа. Щитху. Ани мис а щитхум и щхьэм деж жиӏа. Иджысту дызыхэтыра. Ауэ къэса къэсаӏым, уеблэмэ и нэщэнэхэм щыщ, а нэщэнэшхуэхэм щыщи цӏыхухэм ялъэгъуа. Сытымикӏи ауэдэ бгъэдыхьэкӏэр пэжым, тэмэм, мес абыхэм нэхъыфӏыж, нэхъыбэж зыщӏэ а щӏэныгъэлӏхэм ауэдэ гуэр тегушхуэри, щыуагъэ яӏэщӏэкӏа нэгъуэщӏхэм икӏи ара къащыщӏыну. Хьэдис гуэрхэр щыӏэ, абы ауэдэ гуэрхэр къезых, псалъэм и хьэтыркӏэ мы дунейм и кӏыхьагъэр, и ныбжьыр илъэс миниблщ, дэ мин ебланэм дыхэтщ, жиӏауэ бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам. Мис ауэдэ гуэр къахь, ауэ ар хьэдис пэж, атӏэ къагупсыса хьэдисхэм щыщщ. Нэгъуэщӏ хьэдиси къахь зэгуэрым бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам жиӏауэ, илъэсищэ дэкӏмэ, мы иджысту псэухэм щыщ зыри къэнэнукъым, жерикӏи. Мис абы къигъэлъагъуэтэӏэ къемэт махуэр къэсыну жызыӏа гуэр щыӏэщ, ауэ абы ауэдэ къыхэщкъым, ара? Тӏэ сыт абы къикӏыр абы жиӏам? Тӏэ апщыгъуэ, атӏэ а дакъикъэм псэухэм щыщ зыри къэнэжынукъым, жиӏэурэ илъэсищэ нэужьым. Итӏанэ Нэгъуэщӏ жыӏэкӏэ гуэри иӏэ абы. Зы щӏалэ яхэтт а къыщӏэупщӏахэми, мис мыр абы и ныбжьыр модизым нэсу щытмэ, зыри къэнэжынукъым, жери икӏи псэу. Мис итӏанэ фи къемэт махуэр къэсынущ псоми, жери икӏи. Ауэ абдежым де къригъэкӏар, фи къемэт махуэм къригъэкӏар сыт? Фи лӏэныгъэр къэсынущ, жиӏэурэ, фи лӏэныгъэр къэсынуми, мис абы зыхуэвгъэхьэзыр, адэкӏэ къэсыну зэвмыгъэзахуэ, жиӏэу. Ари ара? Мыкӏэ езыр а нэщэнэхэм, а я ӏуэху гъэпщкӏуахэм. Я гугъу пщӏыныр, утепсэлъыхьыныр, ар къыпфӏэӏуэхуныр, ахэр зэбгъэщӏэныр. Мис абы ехьэлӏауэ сэ сщӏэрэ мыр зэман гъэкӏуэд. Абыхэм фемылӏалӏэу иджысту утыкум илъ ӏуэхугъуэ гуэр иужь фитам нэхъыфӏт, и зэманым мыдреймкӏэ фымыгъэкӏуэду, мис иджысту фызыхэтым фыхэт, моуэ иужькӏэ къэхъуну. Нэгъуэщӏыну жыхуэфӏэхэм яужь фимыту. Жаӏэу мис апхуэдэ упщӏэ къэзыт щыӏэ. Хьэтэ нэщэнэ щыӏэхэм ехьэлӏауэ абы утепсэлъыхь хъумэ. Ауэ а бгъэдыхьэкӏэри тэмэм щытмэ, мы нэщэнэхэр дэ ди жыпым къитхакъым, атӏэ дэнэ къыздикӏа? Къурӏэным, суннэм къыхэхауэ, лъабжьэ яӏэу, ди фӏэщ хъун хуейуэ щытщ. Абы фӏэкӏыпӏэ иӏэкъым, абы дытемыпсэлъыхьынуи дыхуиткъым. Абы елӏалӏэу щыта ди япэ итахэри, абы япэж итахэри сэхьабэхэм деж щыщӏэдзауэ. Пэжщ, языныкъуэхэм тегъэщӏапӏэ зыри имыӏэу нэщэнэ гуэрхэр къагупсысауэ абы тепсэлъыхьу, ауэдэ гуэрхэм урихьэлӏэнкӏэри хъуну. Е сэ сщӏэрэ бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам жиӏами, а жиӏар мис мыращ, иджыту къохъу, йокӏуэкӏ, жаӏэу зыхуэмыхьыпхъэ гуэрым хуахьу, абы икӏи зыгуэр мыхъумыщӏэ гуэр кърагъэкӏынкӏэ хъунущ. Мис а, мис иджысту Махди, Махди къежьащ, Махди модэм деж щыӏэщ, жаӏэурэ мис апхуэдэу ар къызэрырахьэкӏым хуэдэу. Ауэ абыхэм щыуагъэ гуэр ялэжь жытӏэу дэ мы ди диным хэтыр къытхуэгъэнэну, лъэныкъуи тхуегъэзыну. Итӏанэ мис апхуэдэу гъэпщкӏуа гуэр, умылъагъу гуэр къэлъыхъуэныр, ар къыпфӏэӏуэхуныр муслъымэнхэм я закъуэкъым а хьэлыр зиӏэр, атӏэ дунейм лъэпкъыу тетым, цӏыхуу тетым я хьэлщ ар. Дэ тегъэщӏапӏэ диӏэу, Къурӏэныр, суннэр ди тегъэщӏапӏэу шэч лъэпкъ тедмыхьэжу дытепсэлъыхьыфыну абыхэм, ауэ ахэр зэрытепсэлъыхьыр дауэдэу, нэгъуэщӏхэр, нэгъуэщӏхэм хуагъэфащэу, ауэдэу зэрытепсэлъыхьыр. Арамэ, дэтхэнэра нэхъыфӏыр икӏи нэхъапэр икӏи. Итӏанэ а нэщэнэхэм ущыгъуазэ ухъуа иужькӏэ, Сэ сщӏэрэ цӏыхум и ӏиманми сэбэп хуохъу ар. Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам жиӏар къэхъуауэ е къэхъуу уи нэгу щӏэкӏыу щытмэ, дауи ар ӏиманым сэбэп хуэхъуну шэч хэмылъу. Псалъэм и хьэтыркӏэ мис а румхэр, римлянхэр, персхэм текӏуэнущ. Япэщӏыкӏэ персхэр текӏуэну, итӏанэ римхэр къытекӏуэжынущ, жиӏэр. Ар ар щыӏэ? Сэ къэхъуа, абы теухуауэ ӏиманым сэбэп хуэхъуа. Е сэ сщӏэрэ муслъымэнхэр я зэхуаку псалъэмакъ къыщыдэхъуэным теухуауэ. Илъэс бжыгъэкӏэ къыхэщу жиӏауэ щыта, мис а хъилафэ ӏуэхур иухыу щытмэ, хъалифатым и ӏуэхур иухмэ, итӏанэ къэхъуну псалъэмакъ жиӏэри. Мис ари къэхъуа. Итӏанэ ауэдэ гуэрхэр къыщыхъуам и дей цӏыхум ищӏэн хуейр икӏи ищӏэн хуейр зэрыщытын хуейр. Мис абы и зы щапхъэ. Абдуллах ибн Амр ибн Ас радиаллаху анхума къеӏуэтэж. Пегъымбар алейхи салату уассалам и гъусэу гъуэгум тету зыщӏыпӏэ дей дыщепсыхати, мис мыр къыджиӏащ жери. Зы бегъымбари щыӏакъым, жиӏа сэ си япэкӏэ. Нэхъыфӏ дыдэу ищӏэр и ӏумэтым яригъэщӏэну, къагуригъэӏуэну и къалэну щымытауэ, жи. Нэхъ шынагъуэ дыдэу щыӏэр икӏи абыи щигъэшынэну и къалэну щымытауэ, жи. Мы фэ фи ӏумэтым, жиӏа, я ӏуэхур нэхъ щыхъунур и пэублэм и дейращ, жиӏа, и кӏэухым и дей абыхэм куэд къащыщӏынущ, жиӏа. Фигу иримыхь фӏэмыфӏ куэди къэхъунущ, жиӏа, фитнэхэри къежьэну, зы фитнэм адрейр пщигъэгъупщэж. Ауэдэм и дей, зы фитнэ къыщежьам и дей муслъымэным, мис мыбы сэ сихьыну, мис мыбы сэ сыхэкӏуэдэну, жиӏэу, ауэ ар щхьэщыкӏыу, итӏанэ нэгъуэщӏ фитнэ къакӏуэу щытмэ, мис мыращ сэ сызыхьпэнур, жиӏэу. Мис ауэдэм хиубыдам, лӏо ищӏэн хуейуэ жиӏэр, мырат зыхуейр. Жыхьэнэмэм къыпыӏуагъэкӏуэту, жэнэтым ирашэну хэт хуейуэ щытми, Алыхьыр и фӏэщ хъууэ, къемэт махуэр и фӏэщ хъууэ фӏэкӏа и ажалыр къремыгъэс. Езым къыхуащӏэну фӏэфӏым хуэдэу фӏэкӏа. цӏыхухэм езыри хущремыт. Уэ къызэрыпхущытыну зэрыпфӏэфӏым хуэдэу яхущыт цӏыхухэм. Абакӏэ жиӏэр имам гуэрым псалъэ езытам, яни унафэщӏым, сэ сынодэӏуэнущ жиӏэу абы псалъэ езытам, абы иредаӏуэ зэрыхузэфӏэкӏым хуэдэу. Мис ар ауэдэу екӏуэкӏыурэ нэгъуэщӏ зыгуэр абы еныкъуэкъуну утыкум къихьауэ щытмэ, абы лӏо епщӏэ жиӏэ. А? Нтӏэ, абы ар хуэвмыдэ. Сытми мыдей къыбгурегъаӏуэ, алейхи сэлату уэсселам, а фитнэхэм дей узэрыщытынур. Нэгъуэщӏу икӏи, мес а Аммар теухуауэ сыт жиӏауэ щытар? Аммар бин Ясир теухуауэ, уэ мыбыхэм уаукӏынущ, жери жиӏауэ щыта. Хэт? Лей зезыхьэ гупым уаукӏынущ, жери. Дэнэ ар зыхэкӏуэдауэ щытар Аммар? Алирэ Муауирэ я зэхуаку къыдэхъуа ӏуэхугъуэм хэкӏуэдауэ щыта. Хэт зыӏэщӏэкӏуэдатэр? Муауие и гупырат. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр мыбдежым дей зэхегъэкӏ хэт пэжым тетам икӏи. Мыкӏэ Абу Зэр радиаллаху анхуми къыжриӏауэ щыта фитнэм и дей лъэныкъуэ зэригъэзыну. Хэмыхьэну ауэдэ ӏуэхухэм. Абыи къыбгурегъаӏуэ ауэдэхэм дей узэрыщытынур. Хьузейфэ радиаллаху анхум и хьэлу щыта щӏэупщӏэу ӏуэху шынагъуэхэм, ӏуэху ӏейхэм щӏэупщӏэу щыта, зыгуэркӏэ ар къэхъуу щытмэ, ищӏэн щхьэкӏэ зэрыщытынур. Фурат псы, псым дыщэ Куэд къыщӏигъэщыну зыщӏыпӏэ деж жери щыӏэ? Щыӏэ? Ауэдэм и дей лӏо тщӏэн хуей? Дыкӏуэу къэтщтэну? А? Фыбгъэдэмыхьэ абы жиӏауэ щыӏэ? А? Нтӏэ абы фыбгъэдэмыхьэ жиӏа? Нтӏэ мис мы зэхэдмыхатэмэ, тщӏэнутэкъым ар икӏи. Е а Дэджалым теухуауэ Бегъымбар алейхи сэлату уэсселам жиӏа псор абы хузэфӏэкӏыну нэгъуэщӏынущ. Нэгъуэщӏу икӏи а нэщэнэхэр щыпщӏэм и дей куэдым и жэуап къыбощӏэ, абы и щапхъэ, мес а Дэджалыр къэжьа иужькӏэ мы дунейм махуэ плӏыщӏкӏэ тетыну жиӏаӏэ. Зы махуэр илъэсым хуэдэу, и зы махуэр мазэм хуэдэу, зы махуэр тхьэмахуэм хуэдэу, адрей махуэхэр мы фи махуэхэм хуэдэу жери. Мис ауэдэм и дей а зы махуэр илъэс хуэдэу, и зы махуэр мазэ хуэдэу жиӏэм и дей дауэдэу цӏыхум и нэмэзыр зэрищӏынур? Мис абы щӏэупщӏахэм щыта щэхьабэхэр, къажриӏауэ щыта, тефщӏыхь жерикӏи, тефщӏыхь, хуэвгъэфащэ жерикӏи. Яни мис а зы махуэр илъэс жиӏэм и дей зы илъэс псом нэмэзитху ищӏамэ, щхьэщыкӏыу и гугъэнкӏэ хъунт цӏыху. Ауэдэу щыткъым, атӏэ трищӏыхьын хуей. Е Исэ алейхи сэламыр къехыжа иужькӏэ джизие къариӏыхынукъым жи цӏыхухэм. Джизие зиӏысыр фощӏ, ара? Джизиера хэтщ диным. Мис ауэдэу муслъымэн щӏыналъэм нэгъуэщӏ дин зезыхьэхэр ису щытмэ, къэхъумапщӏэу, нэгъуэщӏу зыгуэр щӏатын хуейуэ. Ауэ Исэ къехыжа иужькӏэ ар къариӏыхынукъым, атӏэ икӏи яхуидэнукъым. Е муслъымэн диныр къэфщтэн, е е фхуэдмыдэн нэгъуэщӏыр жиӏэу. Мис ар ауэдэу зэрыщытыну жиӏа алейхи сэлату уэсселам. Исэ къехыжа иужькӏэ сыт хуэдэ дин зэрихьэну? Ислъам диныр. Атӏэ муслъымэн диным хэтыр хихынура? Хьэуэ, атӏэ Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам жиӏар игъэзэщӏэнура? Мис мыуэдэу ар зэрыщытыну жерикӏи къыжриӏэ хуэдэура Исэ алейхи сэлам. Дэрикӏи къыджиӏэура ауэдэу ищӏу щытмэ, диным щымыщ игъэзэщӏакъым абы жиӏэу. Тэмэм? Ауэ езым зыгуэр къигупсысыну ара? Тэмэм? Иужьым зэман дэкӏыжа иужькӏэ Пейгъэмбар саллаллаху алейхи уэсэлэмэ Умар еупщӏыж. Пщӏэрэ а къывэупщӏауэ щытар жери. А? Умар лӏо жэуапу къитыр. А? Мис а сщӏэкъым жиӏэм и щапхъэр хуэдэу. Алыхьымрэ Абы и лӏыкӏуэмрэ нэхъыфӏу ящӏэ жиӏэр, ар а жытӏа псом хуэкӏуэжурэ. Тэмэм? Къинэмыщӏауи, Алыхьымрэ абы и лӏыкӏуэмрэ зэгъусэ здищӏа. Ар ширк хъуаӏэ. Алыхьымрэ абы и лӏыкӏуэмрэ жыпӏэныр зэуэ. Алыхьымрэ Алыхьым ещӏэ, абы ижькӏэ Пейгъэмбарым ещӏэ жыпӏэнураӏэ. Нтӏэ мыдей ауэдэ щхьэ жиӏа? А? А? Хьэуэ, митӏу зэгъусэу зэбгъэкӏуэныр занщӏэу. А? Хъуну ар? Щыӏэ хьэдис зы лӏы гуэрым Алыхьым Алыхьым иухамэ, уэри бухамэ. Жери щыжиӏэм, Алыхьым гъусэ сыхуэпщӏауэ арауэ жери. Дэ дауэ зэрыжиӏэнур? Алыхьым иуха, абы иужькӏэ уэ бухам. Ани иужькӏэ жыӏуэ къыбгъуэкӏуэну. Нтӏэ мыбдеж амуэду яхуида. А? Бэрэ абырэ зы. А? Зы. Зы ӏэмайтӏур. Ауэ, ар къыбгурыӏуэн зэрыхуейр дин ӏуэхухэм теухуауэ, дин ӏуэхухэм теухуауэ. Цӏыхум езым хуэщӏэн, хузэфӏэкӏын теухуауэ, ауэдэу жыпӏэми ягъэ кӏыну. Ауэ мыбдежым дей а иужькӏэ жыӏэ пыбгъэувэжмэ нэхъыфӏыжщ. Ауэ ар щымыхъухэну дапщэщ дуней ӏуэху теухуауэ. Дуней ӏуэхум къидгъэкӏыр Алыхьым фӏэкӏа? А? А? Нэгъуэщӏым хузэфӏэмыкӏын е Алыхь ӏуэху. А? Дуней ӏуэху. Алыхьым и ухыныгъэм теухуауэ, мис ар, а? Мис ар дэтын хуей ӏэмал имыӏэу. Кӏуэ цӏыхум хузэфӏэмыкӏыхэну щытмэ, зыри къыпытыхэ хъунукъым, ар ауэ хузэфӏэкӏын пэтрэ, а? Щыщытым и дей, абдей а итӏанэ иужькӏэ жиӏэр къыпыгъэувэн хуей, къыгуэгъэувэн хуей. Джибрил, къэкӏуа Джибрил. Мыр хьэрып псалъэм жаӏэ, атӏэ нэгъуэщӏ бзэм къыхэкӏыжа. Мыр нэгъуэщӏу жаӏэ, дауэ зэрыжаӏэ? Джэбраил. Нэгъуэщӏ ӏэджэ ӏэджи иӏэ. А? Къикӏыр сыт? А? Мис мыр мы кӏапэр. А? Мыр зы, мыр тӏу зэпэтщ жаӏэ, мыр зы, мыр тӏу. Мис мыр Алыхьым и цӏэхэм ящыщ зыщ жаӏэ, нэгъуэщӏ бзэкӏэ. Сэ Ил жиӏэр. Ил. А? Ил жиӏэр? Алыхь, Алыхь жиӏэращ жаӏэ, Алыхь. Ил. Мис а Къурӏэным а Сурэт Тэубэм хэтщ ар, Ил жери. А мушрикхэм фэ фи Илли къафӏэӏуэхукъым жери. Дауэ абы къикӏ? Фи Алыхьыр къафӏэӏуэхукъым. А? Мыдейращ жаӏэ, Джибрилыр Алыхьым и пщылӏ е Рахманым и пщылӏ. Рахманыр Алыхьым и цӏэхэм ящыщ, и сыфэтхэм ящыщ зы. Мис апхуэдэу къокӏ жаӏэ. Микаилыр апхуэдэ къэпсщ, ара? Исрафилри апхуэдэ. Ара? Нэгъуэщӏ Ил пыту щыӏэ. А? Азраил щыӏэ? Щыӏэ? Нтӏэ жаӏэрэ? Азраил хэт езыр? Псэхэх жыхуаӏэр. Псэхэх жиӏэу къызэрыкӏуэра? И цӏэ къыхэщкъым зыщӏыпӏэ.